An dann huet den Här Bettel, Här President, de Samsden am Background gesot, déi dräi lescht, déi lescht dräi Joer geet et de Leit hei am Land besser. Wou kann e Staatsminister esou eppes soen? Déi dräi lescht Joren hätt och kinne soen, zënter ech Staatsminister sinn, geet et de Leit hei am Land besser. Richtig ass, an dat weess all Mënsch hei am Land, datt et déi dräi lescht Joer dem Här Bettel besser gaangen ass, Här President. Awer ob et deenen anere Leit besser gaangen ass, dat ass eng aner Fro. Well wat hunn déi, wat, wat huet den Här Berger, soll den Här Berger eppes soen? Ech weess net, ob den Här Berger. Den Här Berger wëllt näischt soen anscheinend. Här President, et ass scho schéin, dat och den Här Gibéryen, deen ëmmer fir Rentegerechtegkeet agetrueden ass, mat fënnef Sechstel a mengt, dat hei verschiddene Leit besser geet. Hien war jo och een, dee gedirängelt huet, all déi aner Fraktiounen, fir dat och him hei mat senger Pensioun besser geet. Mir kënnen och dat muer neem eng Proposition de loi maachen, fir et ofzeschafen. Jo, jo, Här Berger, dat ass eng Proposition, déi mer heibanne gemeet hu fir d'Pensiounen, d'Deputéierten aus dem Privatsektor. Dir kommt aus dem öffentleche Sektor, duerfir verhält dat Iech wahrscheinlech net, mee déi aus dem Privatsektor, déi ware staark benodeelegt a sinn och elo nach staark benodeelegt. Duerfir sti mer, da brauche mer näischt ze änneren. Duerfir, Här President, wann den Här Bettel seet, Wat den Här Bettel seet, wann den Här Bettel seet, et géif de Leit hei an de leschten 3 Joer besser goen, da froen ech, wat fir eng Leit huet en domadde gemengt? Wat hunn d'Leit derbäi kritt an deenen 3 leschte Joren? Se hunn 2 Prozent TVA gehéicht kritt. Se hunn bäikritt 0,5 Prozent Krisesteier, déi se musse bezuelt hunn. Se hunn och 3 Joer keng Indextranche kritt, obschonn de Wirtschaftsminister scho virun zwee Joer gesot huet, se kimen elo. Se hunn och 3 Joer keng Upassung vun der Steiertabell kritt. Mammen, déi hir Kanner doheem selwer erzéien, déi hunn d'Allocation d'éducation an de maternité ewechgeholl kritt. Oder geet et deene Leit besser, déi ënnert d'Aarmutsgrenz falen? Oder geet et den Elengerzéienden, déi 50 Prozent ënnert d'Aarmutsgrenz falen, geet et deene besser? Oder geet et deene Famillje mat méi Kanner, geet et deene besser hei am Land? Oder déi Leit, déi musse fir de Mindestloun schaffe goen, geet et deene besser hei am Land an de leschten 3 Joer? Oder déi Leit, déi musse méi héich Loyere bezuelen, déi Leit, déi mussen an d'Grenzregioun wunne goen, geet et all deene Leit besser? Oder déi elo musse 5 Prozent erëm bannent engem Joer méi bezuelen, wa se sech wëllen eng Wunneng hei am Land kafen, geet et all deene Leit besser? Elo schwätze ech emol nach net vun all deenen negative Konsequenzen op d'Liewesqualitéit, vum Zoubetonéiere vum Land, vun de Stauen. An et muss een also schonn de Culot hunn als Staatsminister, fir op de Radio ze goen an do ze soen, zënter 3 Joer geet et de Leit hei am Land besser. E soll eis emol soen, weem ausser him et dann hei am Land lo nach besser gaangen ass an deene leschten 3 Méint.